Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Isi muli bwanji azukulu wanga, ndakunyadiranitu kuti mabwera kuzandiona. Inetu ndimakunyadirani nonse azukulu wanga amene mwangobadwa zaka zimenezi, chifukwa inu ndithu ndinu zizukulu zenizeni za ineyo, ana alongo wanga amene ndinabadwa nawo limodzi ndi makolo wanga amene anatisiya. Ndikamakuonani nkhope zanu azizukulu ndimakunyadirani chifukwa mmandikumbusa makolo amene pazana wanatiphunzitsa chikhalidwe, anatikonzera chuma chimene mukuchiona lerochi, chimene chikusosokachi. Kalekalero makolo athu alipo mu ulamuliro umenewo wa Akamuzu, wa Abakiri, wa Bingu, wa Mayi Joyce Banda Nzimayi olimba mtima, wa Peter Muthalika. Nthawi imeneyo zinthu zinali bwino, bwezi pano mutapeza pano pali mwana alirenji, koma pano zonse zidapita. Ndikunena tino azukulu anga izi dala kuti ndikuseguleni maso, chifukwa zimene waona wamkulu atakhala pansi ndiye kuti mwana amachiona atayima. Izi ndikufuna mudziwe. Ndakondwera kwambiri kuti ena mwachoka kunzuzu kuzandiona, ena mwachoka ku Lilongwe, ena mwachoka Blantyre kubwera kuno kuzandiona, ena ku Eastern Region kuti muzandione ine agogo anu. Ndafuna ndikuchenjezeni, ndamva posachedwa pakuti ati kumeneko kudali sona, ndipo achinyamata ambiri mukuyitanidwa kuti muzikamvera sonayo imene mukafufuza ma history kapena kuaka ivi mukapeza kuti chinthu changati chimene chisichidachitikepo muno Malawi. Koma chifukwa chani chikuchitika ichi? Nzanu amene mukumunena kuti malitiriyo amene uja chiseko cha mpana limodzi ndi anzache, chifukwa sona ndi chinthu chimene chimakambiridwa mu parliament. Sona atu azukulu wanga ndi phukusi limene mmakhala chitukuko cha dziko, komanso mapulani amene adziko amene akonzedwa. Choncho zinthu zitaphonyeka kumene kuja sima itaphikidwa koma yosapsa, anaona kuti asekedwa kwambiri, ndipo njira yache yofuna kupulumukira akufuna sopano akumateni inu phula achinyamata. Ndi chifukwa chake mukumayitanidwa. Sokairo mukafika kumene kwa ambiri mwa inu simukumvesesa kuti mukuyitanidwa chifukwa chani, mukungoyang'ana ndalama. Chifukwa ngati pali dziko lomvesa chisoni ndi la Malawi, limene ndalama zaphweka kwambiri. Kuyiwalira kuti muzipatalamu mulibemo mankhwala, misewu ndiyowonongeka. Ndipo misewu yambiri ngati kumachinga uku nnadzapita kukayendera anzanga, nakonso kumene kumisewu ndiyowonongeka. Ena akufuna kwabwino akafuna kukonza misewu kumeneko ikumalowa ndale, kungokonza iwe nsewu ngati uli ushado, uziwe kuti matumba ako achosedwa pakati pa usiku. Kuyiwalira kunena kuti nsewu ulibe ndale, nsewu ulibe chipani. Zimenezi zikuchitika madera osiyanasiyana, koma mukhoza kuona kuti zonsezi ndikulephera kwa usogoleri umene ulipo. Choncho inu azukulu wanga ndafuna ndikuwuzeni, mwina nkutheka kuti mwangobadwa zaka zomwezi simukuziwa kuti kodi akati ng'ona ndi ndani. Ng'ona ndi chinyama choopsa kwambiri, mukhoza kumachiona ndikumacheza nacho, koma ng'ona ndiyoopsa. Chimozimozinso iyeyo malitiriyo ati akumavala mwachinyamata akamakumana nanu, kumalankhula kachizungu kachinyamata kachiyoyo, muziwe kuti ndi nyenga iyeyo. Mavuto onse mwaona kumuzi kuno paja nakutenganizana zanali kupita kwa Chimwaza, kwa Vonkeni uko tikamapita ku Ujeni uku malire a Mozambique, pafupi ndi ku Ujeni uku pa CCP ya Chimwaza uko tikamapita kumathambi kuja kumachedwa kuti kumulanje South East kwa Naomi Kirega kapena kwa mzathuyu amenenso nayenso
amakhala nsogolilongwe konko kumene mwachokerako matemvu amene ajawa tudera limene lijalo pakana lero tukulibeko magesi chikhaliyeni chakumulanje kuboma akhala akuwuzidwa uthenga umenewu kunena kuti kunoko kwa Chimwaza kulibeko magesi nsona yonseyi kulibe magesi koma palibe chikuchitika magesitu abale anga ananga muli apa zizukulu zanga zafikano ngati commodity yofuna anthu kuti azigula azihonga pakana ena azipangira nayo uhule kumagona ndi a Eskom ncholinga kuti akuyikire magesi china chilichonse kuno ku Malawi chidasokonekera makamaka mu ulamuliro wa amene malitiri amene akuoneka ngati lero ndi ngero amene akuoneka ngati lero akufuna azikukondani kukukondani tusinu nokhatu amene mukuyitanidwa pamaso pake ngakhalenso mafumu omvetsa chisoni akutengedwa mmalole komanso ngakhale opemphera amachalichi osiyanasiyana azukulu anga akumapita ku nyumba imene ija lero akaonana ndi vice mawa akuonana ndi president chonsecho akukonzekera zisankho pajatu kwangosala tumezi iwiri kuti kampeni ayambike mukayiwerengera yonse kuchoka pano kafika uko ndi mezi 5 koma itatu imakhala ya kampeni 90 days iwiri ndimene yasalira ndiye ziseko za avuta za apana including zipi choncho ndikufuna ndikuchenjezeni azukulu wanga kunena kuti ng'ona ndiyoopsa ng'onatu nthawi ina idalamulirapo dziko lino kwa zaka sate ndipo idakhala muzaka satemo ikudya anthu ikutafuna anthu kuyipasa nsomba ng'ona imakana imafuna nyama ya munthu ndipo anthu adapangana nthawi imeneyo nanga isi sindikukuwuzani chifukwa ndi inutu ana kuti mwangobadwa zaka zomwezi ana obadwira nkhuku zimenezi za dudu nkhuku zoyika mankhwala ana mungonenepa mungokula muli ana ndi chifukwa chiyambiri inu mukumagwiriridwa akukuonani ngati ndinu akuluakulu ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti nthawi imeneyoyo ng'ona inavuta kwambiri kupha anthu mkati ndipo anthu anaona kuti amene zilili mutendi chonse ng'ona iyi tiyese zina ndi pamene tikumabwera Abakiri Muluzi inu ana inu ndikuwuzeni kunali ulamuliro wokoma kwambiri Amalawi anadziwa kupanga mabizinesi mu ulamuliro wa Abakiri Muluzi atachoka pamenepo kunabweratu mamuna chiswanjanji amene amatchedwa kuti bingu ndipo chamamva kunena kuti fetereza anthu ankagula 5,000 no sakazo 5,000 ndachulusatu ana inu thumba la 500 ndipo kumali unali chimanga kunali mpunga mmaziwa kuti nthawi imene inu ana inu nthawi ya bingu ujene maiko ngati Zambia Tanzania amapasidwa chimanga chochokera kuno pakana tinakaperekapo mpunga ku Haiti ulamulirotu umene wa bingu iyeyo analibe matama analibe kumalankhula chizungu chokhala ngati anabalira ku America atachoka pamenepo anabwera uyu amatchedwa Joyce mzimayi amene wamanga nyumba wapanga zitukuko mafamu osakhalatu mamega famu ang'ono awakunenedwa kuti tikufuna tipange mamega famu ang'ono mzimayi anali ni mamega famu ndipo pakana lero akupitirizabe zintchito zace atachoka pamenepo anabweranso panayenso uyu amatchedwa kuti Yoshua mwamudziwa ndi uyutu akufunidwa panoyi uyuyu pita mutalikayi ndipo mukapita kumeneko mukaawuze amene amayendesa zachipani kunena kuti anthu m'mizimu akumutchulachula komanso akuatchulachula atupere komanso akuatchulachula a Joyce Banda zina zati anthu sakuzifuna zimene chikanachitika inu amene mmaziwa kulemba zolembalemba mukanayimbira amene a Yoshua wapita mutalikawo kuwayimbiranso a Joyce Banda kumuyimbiranso atupere kumuyimbiranso uyu amatchedwa atira lisoka bambe anthu amene akanangokhala pamodzi izi zodikirira raundi ina simukuziwa mtima wachani wang'ona sigulina muzalira anthu amene wawa mwauzi akonde ziko asakonde zipani zawo ndi ndalama zawo zimene ati akapeze kumeneko pamene wafikira Malawi lero
sizoona sokuti Amalawi mungamakulirane mitima inu anthu a opposition mukanakhala pamodzi. Ndikukutumani uthenga umene wazukulu wanga chifukwa mavuto ali kuno kumuzi nkutheka kuti mwina iwo sakuwaziwa, koma pamene pafikira zikoli ulo atapanga age limit imene ikunenedwayo atikhaya munthu ina kumene kukhaya waziba yekha mtaunimu ati wasowa azichita kidinapo. Azukulu anga, dziko la Malawi ndi dziko looneka laling'ono koma mmachitika zinthu zazikulu. Uyu si woyamba kuziba atu yekha, ndi dziko lokhalo pa dziko lapansi limene munthu amaziba ekhaso ndikukazitulusako yekha, atazipakapaka matope, atazichekacheka, atazipaka magazi a nkhuku kumakhala ngati anamenyedwa. Azukulu anga, ife tutaona zinthu mu unyamata wathu, ndipo olo age limit ijayo atakhala kuti adi akumuyimisa Eugene Peter kuti asaime, olo atayikapo tubotolo anthu akavotera botolo lomwero chifukwa pamene wafika pa Malawi anthu alusa kopya kuyang'ana kumene kunapangidwa za cyclone Fred pakana lero mwezi wa Chetundu uno afitiwo amatumiza mvula yawo, amatumiza zinthu zawo zivomerezi kutitola kuti azitipha m'maderamo. Satanic itakula nthenje ndiye mukawauze kunena kuti anthu akumuzi akuvutika kwambiri, nkutheka kuti mwina ayiwalira koma mukawauze kuti anthu akumuzi akuvutika. Ndipo zipani zimene zizi za UDF, DPP, PP komanso UTM akanabwera pamodzi, komanso makamaka asamale kwambiri kumbali ya maprimary. Anthu akudandaula kwambiri kuti akuluakulu azipani zimenezi ayamba kumasankha makandidate. Akuluakulu azipani zimenezi akulandira ndalama, tikunenatu akuluakulu achipani cha DPP kumpoto, akuluakulu achipani cha DPP kumwera, akuluakulu achipani cha DPP ku Eastern Region komanso pakati, akulandira ndalama malomo kuti amusiye munthu anthu asankhe amene akumufuna. Chimozimozinso ku UDF kukuchitikaso zomwezo, mukawauze kuti apange maprimary wokomera anthu onse, asasankhe munthu, asachite impozi munthu pakati pa anthu. Zikatero zizavuta anthu m'madera mwazakwiya. Mwauze ma regional governor azipani zimenezi asamalise, ngati akumukonda Peter Mutharika apangise zisankho zabata ndi mtendere komanso za democratic. Chimozimozinso muwauze anthuwo ngati akumukonda atupere apange zimenezo, ngati akumukonda Mai Joyce Banda asapange zachinyengo, ngati akumukonda Daliso Kabambe apange zimenezo zofunikirazo, kukhale ma areas achilungamo komanso mwasiye anthu achite compete khani makhansala. Ndizomvesa chisoni amalandira mafoni azimayi ndi azimayi kumadandaula kuti kunotu chipani chathu, kunoko chipani chathu cha DPP, kunoko a regional governor amba kuotenga anthu, kunotu a regional governor a UDF amba kutenga anthu kumalandira ndalama, kunotu a PP akupanga zomwezo, kunotu a UTM akupanga zomwezo. Ndiye kuti sizayenda kuterako chimene akufuna ng'onayo, akufuna azachite split mavoti, koma tipofunika anthu amene wakhale pamodzi. Age limit ija iolo itatani singagwire. Ndafuna ndikuchenjezeni inu azukulu wanga, musakhulupirire ng'ona ndiyoopsa. Ng'ona siona kuti uyu anandilowesa mboma, olo utampangira zotani ng'onayo koma siku lina aza kugwira mwendo ndikukupha. Ndipo mwachemotu akafuna kupha amapha mwankhanza, alibe chisoni ng'ona ndiyoopsa. Ng'ona ilibe zokuti ati apapa tinasayiniyana 5 years ayi. Ndipo chipani chimene chizakapange mgwirizano ndi ng'ona ife tizachidabwa. Kuli bwino zipani zonse zibwere pamodzi zosusa zipange chingwirizano chimodzi, osayang'anira kuti ine ndine ndani ndifuna ndikhale president. Vuto ndi limenero, aliyense akufuna akhale president. Malomo kuti akanayang'ana ndikumene mavuto alili a dziko, ndikugawana ma ministries, a BP kutenga ma ministry yawo, a Ford kutenga ma ministry yawo,
a UDF kutenga ma ministries yawo nawonso awa ujeni awa UTM kutenga so ma ministry ena chifukwa tu chilungamo chache tikachinena mochi ofuna osabisa kanthu makandidate amene akutchuka ndi azipani zimenezi koma nonse simungakhale ma president mukanaona kuti kodi ku DPP kutitenga ma ministry angati andisogoleri adasogolereni ndani izi sizofuna sokubisa kumanena kuti ifeyo tachuka iya mukanakhala pansi muone kuti kodi Peter Mutharika aenda ni ndani chifukwa so mwaziona kale kunena kuti zomasankhirana kuti wina akhale vice president izi ndizi zikungothera mapenate mukanampasa president yompata asankhe munthu amene akufuna kuyenda naye koma mukafuna kuti aliyese akhale president zosatira zake siziyenda inetu ndikukukondani kwambiri azukulu wanga koma musamale kwambiri chifukwa ng'ona ndiyoopsa ikafuna kumupha munthu imamutenga koyamba ndikumulowesa m'madzi ndikuzamunyamula mwamba ngati wakwera ndege ndikuzamulowesaso kachiwiri ndikuzamulowesaso mwamba ndege imeneyo ndegetu olokukuzizira kuti mwezi undu wa Juni ng'ona ilibe nawo zimenezo ikangokulowesa kachitatu basi umakhala kuti wapita ndimene ningakuuzeni zimenezo azukulu wanga ine ndimakukondani kwambiri ndipo samalani musamale mukawauze azinzanu amene sakuiziwa ng'ona kuti ng'ona ndiyoopsa anthu anayiyesapo zakasate ndikuyichosa kenako ndikuona ngati ng'ona ija chifukwa choti ili pa mtunda ikapita m'madzi musika adyaso anthu ndi nsomba anayiyesaso anthu mu 2019 lero yadya kale anthu ochuluka kwambiri ng'ona azukulu wanga samanaoni musamamuone akavala ma t-shirt musamamuone akavala timatrauza ta chinyamata kumaona ngati ndi nzanu ng'ona ndiyoopsa Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.